Afrika hafi ya yose yagiye igira uburyo bwo gufatanya n'ingabo z'ibihugu by'amahanga nk'Ubufaransa, Ubwongereza, Ubudage, Portugal, Espagne n'Ubutaliyani. Ariko ikirenze ibyo ngibyo nuko ingabo zivuye mu bisirikare bikomeye ku isi zanashinze ibirindiro byazo ku mugabane wa Afrika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite ingabo ziteye imbere ku isi kandi zifite ibikoresho bihambaye. Ni kimwe mu bihugu byashinze ibirindiro bya gisirikare muri Afrika. Tukaba tugiye kurebera hamwe ibyo bihugu nk'uko tubikesha paris.com. Nge mugiye kubana n'umwami Itomutoni Ibigwi. Ikaze. Ku mwanya wa mbere turasanga igihugu cya Djibouti, Camp Lemonnier. Mu gihugu cya Afrika y'Iburasirazuba cya Djibouti hari ibirindiro by'ingabo za Amerika byashinzwe bwa mbere nk'ibirindiro by'ingabo z'Ubufaransa z'abanyamahanga, Religion étrangère et française. Ibi birindiro nyuma Djibouti yaje kubikodesha Amerika muri 2002. Muri Gicurasi 2014 Perezida wa Amerika Obama na Perezida wa Djibouti Nguru bashyize umukono ku masezerano y'inyongera y'imyaka 20 y'ubukode kuri miliyoni 63 z'amadolari ku mwaka. Kuva icyo gihe aho hantu habaye ibirindiro byo muri Afrika mu ntambara yo kurwanya iterabwoba. Ku mwanya wa kabiri turasanga Kenya, Manda Bay. Ibi birindiro biri muri Kenya byakoreshejwe n'ingabo za Amerika nk'ibirindiro by'ibikorwa mu myaka myinshi. Muri 2006 iki kigo cyahindutse ikibuga cy'indege, hongerwa abakozi, indege n'ibikorwa nk'uko Amerika ikomeza ibivuga. Iki kigo cyashyizweho kugira ngo gihugure abafatanyabikorwa bo muri Afrika, cyifashishwe mu gutabara aho bibaye ngombwa no mu kurengera inyungu za Amerika. Ku ya 5 Mutarama 2020 abarwanyi ba Al-Shabaab bagera kuri 30 bagabye igitero kuri ibirindiro, hapfa abanyamerika 3, abayobozi b'Amerika, abaturage 3 ndetse n'indege 6 za Amerika zirasenwa. Niger, Airbus 101, Niamey na Airbus 201 Agidez. Ibyo birindiro byombi biherereye mu gihugu cya Niger giherereye muri Afrika y'Uburengerazuba. Ibi birindiro byombi bikoreshwa n'igisirikare cya Amerika nk'ibirindiro bya drone. Ingabo za Amerika zahawe hano inshingano zo gusangira amakuru y'ubutasi, kugenzura no gutata iziri n'ibihugu by'inshuti n'abafatanyabikorwa, ndetse no guhugura imitwe y'ingabo zaho kurwanya iterabwoba ku butaka. Kuba ingabo ziri muri Niger nk'uko Amerika ibivuga byafashije guhagarika ibikorwa by'iterabwoba muri kariya akarere. Misiri, MFO South Camp, Multinational Force and Observes MFO ni ingabo mpuzamahanga zishinzwe kubungabunga amahoro n'uburorezi, azifite ibirindiro mu gace ka Sinai ka Misiri. Iri tsinda ryashinzwe kugira ngo amasezerano y'amahoro yo mu 1979 hagati ya Israel na Misiri yubahirizwe. Igisirikare cy'Amerika kandi kiyobora ishami ry'ubushakashatsi mu buvuzi riri mu mazi i Cairo rizwi ku izina rya Nguru. Ibi birindiro bikoreshwa mu gukora ubushakashatsi ku ndwara azandura no kuzikumira. Cameroon, Contingency Location Garua. Iki ni ikindi kigo cya gisirikare cya Amerika cyashyizweho kugira ngo gifashe Afrika mu kurwanya umwanzi. Ibahuriyeho ingabo za Amerika azohererejwe muri Cameroon ziri mu butumwa bwo gufasha ingabo z'iki gihugu gufasha mu bikorwa byo kurwanya ubugizi bwa nabi bw'intagondwa mu karere.